Et hakkab pommipaneku võistlus ja selleks siis kõik osavõtjad, kes tahavad pommi hüpata, mingit muud moodi lennata sinna, peavad siis selle botooni pealt vette hüppama. Võistlejad lähevad ükshaaval sinna selle parve peale ja hüppavad vette. Hinnatakse graatsiat, kaugust, liugu, kostüümi, sügavust, mõttelendu, kõike seda. Hästi palju! Kolme rõõmalt, peame kolmekesi. Kolme kolmekesi. Kolme kolmekesi.
Põhiobjektiiv puhtaks, aga siin on veel rismad peal. Nüüd on pühkisin küll, aga nad ei lähe ära minna. Kolm õde, hurra! Sinimust on! Muidugi, kui teistes on ära hüpanud, siis võime neile pärast öelda, et naiste võistlus kestab teisel servas. Ja edasi läheb. Teine kool. Siis oled ka? Ei lähe. Tartu tulekipäevä! See oli kõige kergem mees. Serde kanali ääres. Ütle midagi. No Arturo! Eppa, näita stiili! Eppa poeg! Näita stiili! Kõige mulle... Kõige pärandas talle polle! Poisi vaatama. Mul on udune see värk. Kui ei tee viuse hüppe, võib olla ka üks... Võta potokas ära! Koguneb hetkel täpselt otsuseid tegema. Meie kuulame ühe muusikapala, peale mida tuleb väike autasustamine. Ja siis hakkame kallis publik teie kaasabil üritama teha maailmarekordid ujumises. Jalatees ujumises 25 meetrit soojas vees. Ei, see pikali! Poiss, ära roni praegu! Poiss, mine eest ära! Meil on lipuga pilti või? Lärimu, värimu! Oi, ma filmin! Laulan! Dääriti! Kus on härra siis pika valge mantliga? Ta on saunas raudselt või ma ei tea kus. Ja seal ta tuleb! Väga hea! Pommi mees 2016! Ma loodan, et ei pea teist korda hüppama. Pärast poole näitad. Ja tõrukud tahavad ilma mantlit hüppet ka näha. Aplaus! Ja Olmen Palleni kuldsed tüdrukud on kus kohas? Riietuvad. No igatahes, kui nad on ära riietunud, siis kutsume nad siia korra laua taha.
Nii, vahepeal tuli selline informatsioon, et kuulus moeguru ja õhtujuht Varmo Vares pidi täna tegema esimese olümpiastardi ja ka minema ujuma. Tal on elukindlustus tehtud. Naine müüs ka eile maja ja auto maha, nii et tal ei ole kaotada mitte midagi. Seda nii palju, aga ja nüüd võidrukud ei ole ikka veel. On ikka palju riideid, ütleme nii. Nii, hommikoleni kuldne kolmik. Aplaus. Hurra! Parimad pommitüdrukud. Kõige noorem mõte. Tegi kolmekesi nüüd. Nii, ja järgmine ala.